pero esto ha sido un desastre aquí, porque el problema es que esta cuneta está la alcantarilla que pusieron muy estrecha, la basura no la recoge, el camión pasa varias veces por aquí, la recoge donde le paga, donde le da la gana, da la vuelta, se devuelve. Es lamentable, sobre todo la avenida Pedro Rivera, por aquí por Maguito, fue algo extraordinario, cómo se inundó toda esa zona y varios sectores y muchas pérdidas, repito, materiales. O sea, muchas personas dañaron sus ajuares. O sea, algo increíble. Nosotros estábamos inundados, esa pared se cayó, empezó primero a llenarse esa casa de agua, después se ha llenado todo esto y mira cómo estamos nosotros.